Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен патшалӑх ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем «Ӳсӗр водитель» акци ирттернӗ. Ҫак хушӑра вӗсем эрех-сӑра ӗҫсе руль умне ларнӑ, 150 ытла водителе тытса чарнӑ. Уталаймастӑн, уталаймастӑн кӑна. Уталаймастӑн. Глубокий шарик вӗрнӗ пек. Тӗрӗслемелли хатӗре улталаймастӑн. Хаяр шӗвек ӗҫнӗ пулсан вӑл ҫакна сисетех. Акци пӗтӗмлетӗвӗсем пӑшӑрхантараҫҫӗ кӑна мар, хӑратаҫҫӗ те. Иртнӗ 11 кунта кӑна руль умне ӳсӗр ларнӑ 153 ҫынна тупса палӑртнӑ. Ҫул-йӗр хуралҫисене куҫа-куҫӑн тӗл пулманнисем те пур паллах. Эрех-сӑра ӗҫсе тимӗр утпа катаччие тухнисен айӑпӗпе 3 инкек пулнӑ. Унта 4 ҫын суранланнӑ. Телее, никам та вилмен. Иртнӗ ҫулта ҫак тапхӑрта 92 ҫын айӑпа кӗнӗ. Водительсем ҫак период праздниксенче ӗнтӗ самоизоляци хӑйсене гаишниксем ҫук тесе шутланӑ, ҫавӑнпа ҫул ҫине тухнӑ. Анчах та подразделени ГАИ эпир использовать тунӑ хамӑр резервсене, спецбатальон федеральный трассинче анчах ӗҫлемен, ӗҫленӗ пӗтӗм районсенче. Районсенчен вӗсем 20 ӳсӗр яхӑн ярса илнӗ. Даже если ты меня лишишь прав, я же все равно я буду не лишаю, я не лишаю. Я не пей просто и все. Я что, таҫта каяп, что ли? Нарушаю что-то или что? Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ӳсӗр водительсен хисепӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ инспекторсем. 1000 ытла ҫынна явап тыттарнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхипе танлаштарсан 15% хӑпарнӑ. 45 аварире 66 ҫын аманнӑ, 4-шӗ вилнӗ. Палӑртса хӑвармалла, саккуна ним вырӑнне хуманнисен йышӗнче ҫине-ҫинех руль умне ӳсӗр ларнисем чылай. Ҫул ҫӳремелли йӗркене ӑссӑрла пӑсни никама та ырӑ туманнине пач ӑнланасшӑн мар пулас вӗсем. Ун пеккисене вара пысӑк штраф пама е ирӗкрен хӑтарма тивет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерия Дружинец, Юрий Марков.